изучаем, время зря мы не теряем, мы башкирский изучаем. Алиф, Бей нас занимает, развивает. Алиф, Бей сердца соединяет. Исәнмеһегеҙ. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм. Атай? Атай нимә эшләй? Күрһәт төшөрә. Кемде төшөрә? Белмәйем, күрһәтмәнем. Күрһәтер әле эшләп бөткәс. Ә беҙ һеҙҙең менән әйҙәгеҙ йәйғорҙо төшөрөп бөтәйек. А мы с вами давайте дорисуем радугу. Әйҙә. Атай, мин эшләп бөттөм, әйҙә кил. Сейчас. Хәҙер тип әйт атаһы. Хәҙер, килем. Күзәл, Данис, ҡарағыҙ әле. Глядите. Атай нимә төшөргән? Ну, а вы покажете, что нарисовали? Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Беҙ Яйгор төшөргөҙ. Эйе. Беҙ — это мы. Яйгор — радуга. Төшөрҙөк — нарисовали. То есть вы нарисовали радугу. Я вижу, очень здорово. А как будет вы нарисовали радугу? Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Давайте повторим все вместе. Әйҙәгеҙ, баштан башлайыҡ. Мин йәйғор төшөрҙөм. Мин йәйғор төшөрҙөм. Һин йәйғор төшөрҙөң. Һин йәйғор төшөрҙөң. Ул йәйғор төшөрҙө. Ул йәйғор төшөрҙө. Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Улар йәйғор төшөрҙө. Улар йәйғор төшөрҙө. Повторяйте вместе с нами. Мин йәйғор төшөрҙөм. Мин йәйғор төшөрҙөм. Мин йәйғор төшөрҙөм. Һин йәйғор төшөрҙөң. Һин йәйғор төшөрҙөң. Һин йәйғор төшөрҙөң. Ул йәйғор төшөрҙө. Ул йәйғор төшөрҙө. Ул йәйғор төшөрҙө. Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Беҙ йәйғор төшөрҙөк. Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Һеҙ йәйғор төшөрҙөгөҙ. Улар йәйғор төшөрҙө. Улар йәйғор төшөрҙө. Улар йәйғор төшөрҙө. Төшөрҙөгөҙ. Столько в одном слове. Атаһы, хәҙер аңлатып китәм. Башкирскому языку свойствен сингармонизм. То есть звуковое строение слова зависит от первого слога. Если в первом слоге идет мягкий гласный, то в последующих тоже будет мягкий гласный. Мәсәлән, например, әсәй, төшөрҙө. А если идет твердый гласный, то в последующих, конечно же, будет твердый гласный. Атай, аҡса, утыҙ. Довольно сложно, но все-таки надо попытаться запомнить. Яхшы, килештек атаһы. Данис, һинең йәйғорың ниндәй төҫтә? Какого цвета твоя радуга, Данис? Яйгорың ниндәй төҫтә улым? Яле? Ҡыҙыл, һары, зәңгәр, йәшел, һоро. Һәйбәт. Ә Гүзәл һинеке ниндәй төҫтә? Какого цвета твоя радуга, Гүзель? Ҡыҙыл, ҡыҙғылт, йәшел, һары. Әсәгә, һинең яйгорың ниндәй төҫтә? Хәҙер әйтеп китәм. Гүзәл, Данис тыңлағыҙ әле. Бына ҡыҙыл, ҡыҙғылт, һары, һары, йәшел, зәңгәр, күк һәм миләүшә төҫө. Повторяйте вместе с нами. Ҡыҙыл, Ҡыҙыл, ҡыҙғылт, һары, ҡыҙғылт, һары, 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 йәшел, йәшел, зәңгәр, зәңгәр, күк күк һәм миләүшә төҫө. миләүшә төҫө.
Дети, давайте поздравим маму, у нее самая правильная радуга. Нисе? Бына шулай. Потому что у радуги есть своя последовательность цветов. 7 цветов. И төс. Дөрес. Итак, красный, Кызыл, Кызыл төс булай, шунан. оранжевый, кызыл, һары, Кызгылт һары, дөрес. желтый, һары, Һары. зеленый, яшел, Яшел. голубой, зәңгәр, Зәңгәр төс. синий Күк. Күк и төс. фиолетовый. Миләүшә төсе. Әйе, бына белдек инде хәзер без сезнең белән. Яйгыр ниндәй булганын. Бына. Ого, а когда успел-то? Касан өлгердең? Я слушал и рисовал. Но молодец, второй да Винчи растет. А был не мы? Был Башкортостандың флагы. Несе төсте. Üst-üste. А ненде төсте? Зәңгәр, ак, яшел. Молодец. А был не мы? Уртаһындагы нимәк ул? Был курай, алтын курай. Алтын курай. Алтын курай переводится как золотой курай. әйе, А как сказать золотого курая? Алтын курайдың. В башкирском языке прилагательные в словосочетании всегда в одной форме. И количественные местоимения тоже всегда в одной форме. Мәсәлән, например, үстүс, үстүстә, үстүстең. Актүс, актүстәр, актүстә. Ну теперь, мои юные художники, с такими знаниями мы можем отправиться куда? В галерею. Әйдә, атай. Хаумахы. Хәерле Без аны күргәзмә карарга килдек. Төпкә залга үтегез. Атай, был кемнең рәсеме? А был башкорт рәссамы Ахмет Лутфуллин рәссамы. Сағыл рәсем. Әйе, бик сағыл. Аңламайым. Ныҡсы бар, атай. Нет, улым. Объяснить тебе на башкирском я, пожалуй, не смогу. Ну ладно, объясняй по-русски. Я рад. Кара казали? Әйе. Әдерәме мин? Туктагыла, гүзәл, Данис, атай үзе һөйләһендергән. Хатыр. Был менен рәссам. Мин хәлемдә төшердем. Был мин. Мин хоро яратам. Хатыным хары ярата. Әйе, һәр. Был кызым. Кызым гүзәл. Яшел төс ярата. Төс ярата. Был улым. Улым кызыл төс ярата. Улым Данис. Мин гаилемдә яратам. Атайыбызды яратабыз. Давайте закрепим. Әйдәгез. Мин яратам. Бергәләп. Мин яратам. Һин яратаһың. Һин яратаһың. Ул ярата. Ул ярата. Без яратабыз. Без яратабыз. Һез яратаһығыҙ. Һез яратаһығыҙ. Улар яраталар. Улар яраталар. Яки икенсе төрле. Улар ярата. Тагын берҙе. Улар ярата. Повторяйте вместе с нами. Мин яратам. Мин яратам. Бергәләп. Мин яратам. Һин яратаһың. Һин яратаһың. Һин яратаһың. Ул ярата. Ул ярата. Ул ярата. Без яратабыз. Без яратабыз. Без яратабыз. Һез яратаһығыҙ. Һеҙ яратаһығыҙ. Һез яратаһығыҙ. Улар яраталар. Улар яраталар. Улар яраталар. Яки икенсе төрле. Улар ярата.
Улар ярата. Тағы бірді. Улар ярата. Кстати, забыл сказать. Начальник мне повысил зарплату. Мин шат. А я как шат. Минде биг шат. Правда, вот интересно, сначала ругал меня, ворчал, а потом взял да повысил. Қара тауық та көкей хала. Чего? Дұрыс, Данисұлы. Қара тауықта ақ көкей хала. Курица? А при чем здесь курица? Атага, это башкирская пословица. Если перевести будет черная курица, тоже несет белое яйцо. Ланы мулым, надо запомнить поговорку. Ага. Қара, черная. Черный. Тауықта курица Курица. тоже. Ақ, белое яйцо. Көкей Окей. хала несет. Кара, тауықта, Ақ, кукей, хала. Просто? Мин яйғыр төстәрен яттан беләм. Әйдәле әйтеп қарайлы. Қызыл, қызғылт һары, яшел, зәңгәр, күк. Миләүшә. Миләүшә төсе. Афарин. Молодец. Мин дә беләм. Үскәс. Белем – это знаю. Мин белем. дөрес. Әйдәгез бергәләп. Мин Мин беләм. Һин беләһең. Һин беләһең. Ул белә. Ул белә. Без беләбез. Без беләбез. Һез беләһегез. Һез беләһегез. Улар беләләр. Улар беләләр. Яки икенче төрле. Улар белә. Тагын берде. Улар белә. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Мин Мин белем. Мин беләм. дөрес. Әйдәгез бергәләп. Мин беләм. Һин беләһең. Һин беләһең. Һин беләһең. Ул белә. Ул белә. Ул белә. Без беләбез. Без беләбез. Без беләбез. Һез беләһегез. Һез беләһегез. Һез беләһегез. Улар беләләр. Улар беләләр. Улар беләләр. Яки икенче төрле. Улар беләләр. Улар белә. Здорово, атай. Хәйдә, татай. Һаулыгыз. Киләһе осрашканга тиклем.